Jyri Rautikkun, kes muutamalle Maikko Eduan Krepetsiga tein työpäiväjärjet pyyjäävät masinat juoksma saada. On nyt kõik kinni. Kuluks ka veel ära peale. Davai. Küünda kart tönni. Tule nüüd rauda. Kelle omad need siin on? Lembit Peesalu, 83. aasta kahekordse meister, läheb täna starti masinal number 61. Ja täna on tõepoolest eriline päev, sest lähtejoonele tulevad kõik sotsialismimaade kiiremad. Stardi on jäänud vähem kui minut. Mehaanikuil, treeneril palume rajalt eemale. Ta startas alles miniminuti. Prosim pakinud trassu treeneram ja mehaanikam. Kui nüüd on Jüri Rautsi kadunud.